Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, peb yuav tuaj mus pem tom teb na, yuav mus nthua nplej. Tau kuv thiab mas. Lub roob nej pom pem tim no yog lub roob Phaj Yuaj. Ces sab no ces tuaj lub zos Poos Nroos tuaj mus na. Ces lub caij no caij ntuj nag lawm thiab kev phem phem li qhov nej pom no na. Ces peb kuj nyaaj qe taw qhov no pem tom peb cov teb kuj deb kwv yees li ntawm 2 xuab moos na thiaj li txog na. Pais lawm, peb mus teb na. Koj ob rab hlau na. Hlau ob rab cov nej. Nej ntaus yog nej yuav na. Ib rab ne. Saib. Niag pog laus no ev hnab nra. Yuav mus nthua nplej no na. Kev qhuav qhuav kawg nkaus thiab na. Txiv Swm thiab Lis Ceeb nkawd caij tsheb ua ntej lawm. Hnub no ntuj ntxoov ntxoov kawg nkaus, yuav los nag tab sis los txog pog pem nrab kev pem ntuj twb los nag yog, tab sis nram no ho tsis los. Ntawm no yog lawv ib lub tshav nyuj. Xyoo no muab hais ces los los nag lub thaum 6 hli, ces lub 7 hli ces cia li qhuav ces cia li tsis los nag yog. Ces tej tauj no los kuj yog tshav kub ces nyuj nyob thiab ces nkig nkuav yuav tuag tas lauj. Daj tag ho nyuj noj noj ces tuag tas thiab. Tej no yog nplog li teb na, nplog li teb. Lub roob Huab Ntsau tsawv saum no ces lub roob Phaj Yuaj. Muaj cov kwv tij neej tsa lawv kuj kom nce mus thaij lawv tej qub zej qub zog no thiab. Lawv twb hais ntev los los tsis khoom li thiab. Muaj sij hawm no ces kuv mam nce puag sab tom teb, peb cov teb qab tsuas puag tom no los mus rau saum Lam Theej, ces peb mam los pem tom Lam Theej Huab Tais Nauj los mus rau lawv tej qub zej qub zog, los mus rau lub zos Phaj Yuaj qub zos co, mam nqes rau puag tom zos Qog Ntswg Twm na tsoom phooj ywg na. Es cov ho thov ntev ntev tsis tau mus los thov zam lub txim thiab vim tias kev khwv noj khwv haus no ces tsis khoom li thiab yog. Thiab ib niag nyob ib qho niag deb Luam Npas thiab los nram no thiab no ces tsis khoom. Ces peb ua ke no lawm pem tom teb na, ib yim txog puag tod ces mam rov qab yees yees toj roob hauv pes tod nej rau saib, thiab mus peb tej teb saib zoo li cas yog tshav kub kub ntshe nplej tuag tas li, fab fab kawg nkaus li no. Tsoom phooj ywg na, tuaj txog ntua puag tom kev no na. Tej teb no lawm puag tid ces tshav ntuj kub kub ces lawv cog dab tsi los tsis ciaj li ntawd xyoo no. Xyoo no ces kuj hais tias muaj nag ntxov dhau lawm ces xyoo no 7 hli 8 hli no ces ho tsis los nag thiab lauj no yom, ces cog qeb cog no tsis tau thiab. Sab tim no yog lub roob Phaj Yuaj qhov los xaus na, sab tom puab sab qab tsuas. Thaum ub ces yog lawv tuaj tuaj ev dej ces ev puag tim no na tsoom phooj ywg na. Cov co lawv tuaj ev dej thiab cov Hmoob lawv tuaj ev dej sab nraum qab tsuas no ces ev lub kwj ha no na. Lub kwj ha nej pom no kiag lub muaj hav ntoo na ces lawv tuaj pem saum cov huab saud tuaj lawm. Ces lawv tuaj ev dej puag sab tom no. Kev mas qhuav kawg nkaus hnub no yom, zoo caij tsheb kawg na. No yog Nplog ib lub pas ntses, ib lub xa nas, tu qaib tu os. Ces xyoo no tshav yuav kub lawm no, tej kev no yuav qhuav qhawv ho nkig nkuav li no xwb. Tej no ces Nplog tuaj tshuaj, Nplog tuaj tshuaj ces nroj nkig nkuav li qhov nej pom no. Lawv twb cog yas ne cov no na. Cov me yas, cov me ntsuab vog nej pom no ces yog yas na. Tej tsob ntsuab ntawm no na ces yog ntoo yas. Me ntoo yas me na. Nws tuaj txog ntua puag tom teb na tsoom phooj ywg na. Txog ntua puag tom peb cov teb na. Peb tsev hlob Nom nkawd lub xa nas nyob puag hauv no na. Puag hauv qhov nej pom hauv no. Tswb nyuj nrov qhas ntxhias puag hauv kwj ha tuaj na. Qhov no lawm puag hauv mas tseem tshuav deb. Peb qhov teb yog qhov puag sab tim nej pom tim no na. Tsoom phooj ywg na, ib qho niag me me xwb, cog tas ob niag hnab ntau xwb qhov no. Ho ib qho niag ho nyob sab tim no na. Tim qhov niag xov xov niag laj kab dawb paug no sab nraud, los rau tshwm ib qho niag nyob rau ntawm tsob qaum ntoo ntawm no. Ces nws kuj hais tias tshav tshav ntuj ces xyov nplej tuaj puas tau na. Ces fab fab kawg nkaus ces peb los nthua nplej tsoom phooj ywg na, ib chim no peb mus saib nplej puag tim no saib puas muaj. Tim no ces hav nroj hav nplej sib xyaw pes dawv li, nplej tseem me me xwb. Tsoom phooj ywg na, peb mus saib nplej, saib nplej puas tuag na. Cov nplej daim tim no mas thaum peb cog tas mas tuaj zoo heev, tab sis tsis paub tias tshav ntuj tau ib niag tog hli no ces xyov nplej puas nyob hauv qhov av lawm. Lawv hlob Nom thiab hlob Nus lawv tab tom nthua nplej puag tim no. Ces peb yuav nqe qhov no puag hauv na. Qhov no puag hauv ces muaj ib tug dej nyob puag hauv no na. Ces deb deb puag nrad no ces peb nqe no rau nrad me tsev nram no ces mam mus puag hauv na tsoom phooj ywg na. Los tuaj txog nram teb no na. Txog ntua puag nram tsev nram no na. Maij mis ces hev mas. Puas sab? Tuaj tsawg xuab moos? Los saib nyuj na. Saib saib ntu no nyuj tsis muaj zaub noj ntshe nyuj yuag yuag lawm xwb kag. No maum zij ncaug na. Maum zij ncaug mas zij ncaug tiag tiag. Maum zij ncaug mas noj zaub ua tau tiag. Nim no Maiv Vwj niag phaw na. Nim no yog xwab nyuj sib nraus na, tus me sab tom no ub ntev tas tas na. Nyuam qhuav twb yug xyoo no tso quav nplej xyoo tag los no xwb na. Ces rov qab txog lub caij tso quav nplej ces ib tug kwv kub ntev kawg na ob hnub no. Qus qus tom no, niag maum taij pliag qus tom no. Niag tom no mas qus heev na, xub no tuaj yuav muab khi. No yog mus pog tus maum ntxhov na. Pem ne, qhov yug tau ib tug ne maum xiav na. Qhov yug tau ib tug me nyuam mos pw no ne. Loj twb yug tau. Maum xiav yug ntxov tsaj. Pab ntawd mus nthua nplej pem saum roob saud lawm. No yog peb tus dej na, peb toj puag pem los. Peb toj xyoob puag pem ces dej puag pem los ces los rau ntawm thoob na, peb da no ces nyuj los muab kov ntshe tu lawm. Tom no txiv vas niag, txiv vas niag dub tom no. Cov sab tid yog Yij Xyooj lawv cov. Peb toj dej pob pem kwj ha pem no los. Maum xiav na, nim no maum xiav mas yug ntxov tiag tiag na. Twb yug tau ib tug me me pw ntawm no na. Ua mov noj tas. Rau tsaus 2 moos ntag. 2 moos tawm. Peb tuaj 11 moos, peb tuaj 11 moos tawm lub zos Poo Nroo. 11, 12, 3 xuab moos nkaus yom. Tim lawv tsev tim twb, tim lawv tsev tim twb 3 moos. Twb 2 moos 16 na, twb 1 moos npaim 16 na. Ua mov ua su noj rau saib plab tag. Mus yuag nkaus niam tub. Ntau plaws puag saum roob lauj. Nqa qhov nej nrad. Puag nram no na, peb daim teb nyob nram laj kab nram no. Tsoom phooj ywg na, sab no ntse ntsoov rau sab hnub tuaj. Pob tim Nas Mees Paj Ciab Phaj Khoom na, cov huab puag tim no. Sab tim no na Paj Ciab Phaj Khoom. Sab no ces tig rau sab Nas Mees lawm. Sab hnub tuaj na tsoom phooj ywg na. Peb mus ua ke no puag nrad na, saib peb daim teb puas fab na tsoom phooj ywg na. Peb daim teb daim no na tsoom phooj ywg na. Fab kawg nkaus li na. Nplej ces kuj muaj txhais rheev li qhov nej pom no. Nplej tuag tuag tag lawm. Tshav ntuj ntev dhau na, lub hli no tshav tau ib hlis nkaus ces peb cov nplej no pom dim tias ua kiag koob tsaug xwb ces tshav ntuj na, kam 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 cov nplej ces tuag tag na. Tej no ces hav nroj xwb, pom tsob pom nyuag xwb tsoom phooj ywg, ces saib nthua tau zoo li cas. Tej qhov do do li no kuj pom nplej dauv lawv li no thiab. Ces yuav mus qhov no lawm pob nrad na, lawv ua ntej puag nrad lawm ces peb mus ua puag nram qab teb nrad ua ntej tuaj mus. Tsoom phooj ywg, lub neej ua teb no mas nyuaj siab kawg nkaus. Kev ua liaj ua teb no mas lam xwb, lam cas lub pees xwb na yom. Qhov no lawm tid ces npas nyas kaj a kab zoo zoo yom, toj roob hauv pes zoo nkauj na qhov no puag nrad. Ces teb ces fab fab li qhov nej pom na. Pom tsob puav nplej niag xwb, kab no lawm hauv ces sav lawm yom. Vim tias tshav ntuj ces nplej nyuam qhuav tuaj ua dhau dig ces tshav ntuj na, ces tuag tag lawm. Ces peb mus nthua pob sab nram no saib, sab nram no mas zoo nkaus muaj nplej zog, tab sis fab fab kawg nkaus na. Pob nroj pob ntoo loj, pob xyoob loj loj qhov nej pom no, tej no ces pob xyoob mej xuav na. Cov no mas pob xyoob mej xuav, cov no mas tom tom na. Cov no ces koj ua ib chim yeej ces koj ib ce ces tom tas li na. Tej kwj ha no loj loj, tej kwj ha xyoob tuam tswm na, xyoob tuam tswm. Tej no thaum ub peb tuaj ua ces hav zoov laus xwb na yom. Nim no ces lawv muab ntov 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 ces ua hav qub teb tag li lawm na. Lub tsua nej pom ces lub tsua Nas Mees, tsua roob dab na tsoom phooj ywg na. Ces mus rau sab pem qaum pem no ces Phaj Ciab lawm. Ces Nas Mees nyob rau sab nram lub qab pob tsuas nram no na, Nas Mees thiab Huab Lav, Nas Mees Kas, nyob nram no tag nrho na. Nplej zoo kawg na, daim no nplej dauv lawv xwb na. Daim no mas nthua tas mas nej thiaj pom nplej os. Cov me yaus tuaj nyob pob pem no. Tab tom hov hlau na. Tab tom tshiav hlo peb yuav mus ua teb hauv qab teb. Fab tas tas, cov kauv rog phom nkaus nyog na. Koj rab tau tshiav ntag. Hauv qab teb hauv na, peb ua teb ua ke ntawd na. Nplej zoo tiag tiag daim no na. Nplej mas daus lawv xwb na. Thawj tom nplej ces kawg li no. Coob tiag tiag hnub no, txias zias hlob nus swm nuj. Lawv pab no tuaj nthua nroj nplej na hnub no. Hauv koj tsis muaj tsi lawm kab nuj. Hauv no nplej muaj ntsis sib na, nthua tas cia tom ob mas saib puas zoo, saib nplej puas laum teb. Daim no sib dhau lawm. Ua no lawm pob saud na. Tshav kub, tshav kub li cas. Ua pob hauv no los na, nplej fab dhau lawm ces maj mam nthua. Ua no lawm pob saud na, fab tiag tiag. Pom tsob puav niag nplej li no xwb xyov puas tau noj thiab na. Sim no peb los noj su na, lawv tab tom tuav qaub thiab hau ib tais niag zaub pem no xyov zaub tsi a, zaub ntsis taub xyaw ntsuag. Sab tom no swm tab tom hlab ntsis qos ntoo yuav ntsw kua txob noj na. Pluag cas, nej los tsev tas uv tiav nkaus na es kawm ntawv na. Lub no tsis tshua muaj yau me yau nkees. Zias mas lub phaj los zias. Ib rab ntiav thiab. Ntsis qos ntoo hlab ntsw kua txob na. Ob hnub no tsis muaj nqaij noj li lawm, ib sim mas mus cuab ntses. Noj zaub xwb na tav su no. Cab los hnub no pub rog nyuj, rog tus nkaus nyuj. Muab lub kaub mov koj los mas, Zias. Muab tso lub kaub mov rau ua. Ub, xyoo kiag ho, tib tag ntawd ho. Zaum pem, zaum deb mas, cov me nyuam zaum pem na. Seb no kuv txaj no muaj los xos li vau na. Pem cov tom no thiaj tau zaum mas. Tau mov na. Cov nej tsis muaj peb tus no. Tsis tuag me. Tas. Cia li muab los noj ntsw ntses xwb cov koj na, ntsw kua txob xwb. Mov lauj kaub ne. Noj mov a. Vwj qhov muag hlaws tiag. Koj tsis muab nws zaum puv txaj hauv koj. Ub, tus no ntev nkaus los ua txog no. Neb hlab zaub neb tsis hlab qhov muag zog ne. Txais tau no mas, ntsaum ntsaum ze me yau no mas, tho coj tuaj tuaj teb. Ib hnub dawb zog ib hnub dawb zog ne, dawb paug ne. Ub, qab tas tas ho li no mas. Hmoob Meskas nqhis txog ha. Yus qhov ntoo lawm. Hmoob Meskas saib mas. Ntsis qhov ntoo. Ntsis qhov ntoo. Ntsis taub, xyaw ntsuag, zaub thas mas xaj qab. Tas xoob lawm ntsis. Qab tiag. Ntsis kua txob, cov kua txob es mas phem es khib nuj na. Cov ntsis qos ntoo cov ua kaj thiab muab rau Hmoob Meskas saib ces muab qeeb dhau thiab. Qab tiag.